Pisalema ya 28. We hosi, ndzi huwelela eka wena. U nga ndzi pfaleli tindleve we ribye ranga, hikuva loko wo ndzi miyelela ndzi ta ya eku loveni. Ndzi yingise loko ndzi ku khongela. Loko ndzi huwelela eka wena ndzi kombela ku pfuniwa, ni loko ndzi tlakusa mavoko ya mina ndzi ma kongomisa exivandleni xa wena lexo hlawuleka ngopfu. U nga tshuki u ndzi katsa ni lava homboloka. Ndzi vula vona lava endlaka leswo biha. Va ti endla vanhu vanene loko va vulavula ni vaakelani, kasi timbilu ta vona ti tele vukanganyisi. Va be hi ku ya hi mintirho ya vona ni swiendlo swa vona leswo homboloka. Va bele leswi va swi endleke hi mavoko ya vona. U va nyika hakelo leyi yi va ringaneke. Vanhu lava u ta va wela hansi va nga ha pfuki, hikuva a va na mhaka ni leswi u swi endlaka we hosi, kumbe leswi u swi vumbeke hi mavoko ya wena. A ku dzunisiwe hosi, hikuva yi ndzi yingisile loko ndzi ri karhi ndzi khongela. Hosi hi yona matimba ni xitlhangu xanga. Ndzi tshemba yona ntsena. Sweswi ndzi pfunekile, kutani mbilu ya mina yi tele ntsako. Ndzi khensa hosi hi ku yimbelela tinsimu. Hosi hi yona matimba ya vanhu va yona, ni kokholo leri muhlawuriwa wa yona a tumbelaka ka rona. We hosi, ponisa vanhu va wena u va katekisa, hikuva i ndzhaka ya wena. Va hlayise hi laha ku nga heriki, hikuva u murisi wa vona.